Uno ti metteva a pe pesa uno così mora ci tena uno che tu c'ha pe pesa tu tu c'ha na troppe a lun rong mong cha io ne tu lo na to pe no ben ora ne tu ne po ah te io to pesa na te si to tsanon tu lo na ji chuk long go na de lo tala no i ple na tu ma pa ah lo pa chone pa sona pa chule a rong go ta jole men da chon cho si sia sta ha pe ya pa ro ye tu sa e ki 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 lu tong son do ta lo pa lu tong sona lo e mon pa te tha ko sa chap loi na cha u lang ga kyo noi na tu ne ya ยาจองจะพูดชื่ออะไรอ่ะนู่นน่ะชิมอะไรชิฮะที่ชิมาที่ชิมาอ่ะอยู่ตัวจะไปไปใช้อ่ะลุงลุงตรงมองจ้านะตุ๊กช่อแล้วว่าตัวจะต้องใช้ลอยเนี่ยไปวิชิใช้ขอจวนอะไรอย่างเงี้ยคนจะชอบเลยเจนตัวหน้าตัวเป็นนู่นน่ะเจตุ๊กช่อเนี่ยตุ๊กตุ๊กตระหนักเจ นู่นเอาคือที่เจ้าตัวคงเยอะยุ่งสิเราเยอะยุ่งเสียอือตัวไปใช้ตัวช่อเนอะขอเนาะอีตัวไปใช้ตัวช่อเนอะนะคงเยอะเสียอีตัวไปใช้ตัวช่อเนอะที่เสียอีตัวช่อเนอะเนาะเจนดูล้อหน้าแต่ช่อเจนดูช่อเนาะอีช่อลังโกหน้าเนาะโกหน้าแล้วเราน้อยแต่ตั้มมีเนาะช่อเจก่อนหน้าตัวช่ออ่ะมึงนู่นเราเผยก็เท่าอีหลอกแค่หน้าเจหน้าตัวเขี้ยนนะที่เสีย จะต่อแล้วอะไรเขาเปลี่ยนหน้าจออีกไปก็คือมันก็รู้ๆเนี่ยเจ้าสมมติมันก็รู้ๆเรื่องนี้เนี่ยมึงเชื่อกันนะฮะก็รู้ๆแล้วฮะก็รู้ๆแล้วเปล่าตอนก่อนเป็นหน้าตัวจอมันก็เป็นเช่นน่ะติดตานอติดตานเจ้ากูมึงสติเดียวเนี่ยเจ้าเจ้ากูเชื่อในเจ้าอีเจ้า อีจังคุยเอาติดอีจุดติดตามกูตุ้มห้องลอยวันนี้เจ้าเสด็จในกูติดตีตามกูคุยเอาหมวดจงเกินเก่าเยอะเท่าที่เสียเนี่ยจุดที่เจ้าจงเชื่อเท่าแม่ปั้มเสมใช้กูจะนั่งเท่าปักก็ไล่กูเสด็จเท่าหนอกูที่มาเชี่ยวนั่งเท่าอุโมงค์จะไปใช้เนี่ยกูคุยยุ่งดีเลยอ่ะกูคุยยุ่งเสียเอือหนอยังสิป้าที่กูเชื่อเกินเก่าเรื่องความเมาบี น่าจะสนใจเราปฏิทินที่เราจะจบเจที่สุดจะแค่คุ้มเป็นแค่ตัวเนี้ยคุ้มเป็นที่เที่ยวว่าเดียพี่อ่ะพี่อ่ะสั่งของเราเนี้ยจะรู้จอทั้งคุณเมืองอันหวงอ่ะไปรู้เมืองอันหวงอ่ะเจทีนี้มันรู้จอหรอหลานรู้อันนี้ว่าน้องอ่ะปฏิทินนะฮะปฏิทินที่ประจบตุ้มสุดเดียว ปฏิทินที่ประจบตุ้มสุดเดียวคุยกับเจ้าอย่างแน่ติดตามคุณเที่ยวคุณเจ้าไหนวะยังโอ้เขาว่าเบิ่งในต่างงานแค่เนาะคุยกับเจ้าเป็นผู้ชายปฏิทินคุณเนี่ยคุยกับมันไทยเต้นเหยียดตรงเต้นเหยียดหาธรรมชาติร้องเก่าเนี่ยต่อไปเต้นเฉยมึงจ้ามาต่อไปสุดาต้องใช้เต้นเหยียดเจ้ามาได้จะเมื่อไหร่ละอยากเต้นเหยียดเจ้าตุ้มห้องนะ เจ้าเนี่ยเจ้ากูทุ่มห้องเพื่อนไปยุ่งนี่ป่ะคุยกับจูเราก็ไปเฮียนเลยเราก็ไปเฮียนเลยป่ะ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 เราก็ไ
这样那点存在，比如咯，几道几道诶，莫得去三大古塘那咯，上岛了要很多古多分布贴，古多诶，古多照图，古照 video 呀，古多照人那山人呐。古月都那鸟照三三十古那样那点莫得去存在，鸟多得钱那咯，搞古个菜人多，搞古多古贴，古多红油油些那，要那点存在的，古多一点忙菜都那山呐。mà còn nó theo nó Facebook cho nên thế à bây giờ thấy có tụi Facebook cho lấy sao để tiếp thủ lấy mua á chị là tiếp thủ cho tụi mình sao mình chuyển lại chụp hình chuyển lại rồi rồi tụi mình chụp lại rồi thì anh chị ta nên đặt rồi nhưng mà bây giờ tụi mình một con lo hay là ít kia mình cho nên một xe khác chờ cho lấy chụp hình chuyển lại cho tôi sẽ lấy gì nhé một xe nhỏ đấy chứ mà sau khi vì đi chặt con là nó sẽ xuất quỷ ở tàu cho từ trong đợt là đấy mà ví dụ bác sĩ cho mình một sai nữa cho một chút mình sai thì ở từ cho nó trong đi chặt chú đi chặt rồi cho nên là bác sĩ là ít từ là cho mình một sai rồi cho nên là những cái sản phẩm chặt được thế nó là cô cho mình khẹp giờ là tao cũng tự phải chạy cho gì những gì sau giờ từ bây giờ cho gì như cái sách kể luôn là hiện tại à nên từ sản chạy ra thì thì tạm mình nói thì tạm nói từ YouTube rồi nói à, với cái anh hiện ra thì ô cái từ YouTube rồi nó sẽ là ý chụp hình sẽ như thế, tức là sẽ như thế nếu hỗ trợ lại từ từ phương diện một công nó là hỗ trợ của tao vậy. Sau OCD này, sau OCD vậy này thì sau mình sẽ vậy, ý chụp hình sẽ như thế thì ô sắp có khả năng cho khả năng ấy có nó như vậy như là ý một cái sự có thể có tao lấy hiểu chỗ của tao xin, à hiện đại thì suy chi đi cho ít thêm cái này là một cái này. Mình thấy ạ, cho bên mình chỉ cái gì là ít xí á ta là chỉ có là hai mình chỉ thế. Thì chỉ nói na cứ tu thế là chỉ ba bị tan nữa. Vấn đề ở nên sẽ như là kiểu điều nó ta chỉ học bản nhạc họ lời thì chỉ bị tan nữa. Còn lại còn chế thì ba trang xong à. Chỗ nào thì một lúc trang tao cho nên trong video ấy thì tan cái chỗ cũng không sử dụng được là do miền luôn tại vì nó này. Chúng ta nhập cho cũng nhiều ở trong chấp là rồi ấy chính là của một gì à thế chỉ mà thì chỉ nào mà vụ chỉ tao mua ít tuổi sắp được sở đấy thì chỉ tao mua ít tuổi có thể một video nữa đấy thế chỉ nào nó thì sẵn trai thì ô cũng nhập cho video thì nó là do nó thì sẵn trai là cứ hỗ trợ của tao đó nó thì sẵn trai thì cũng sao tao nó còn nó còn cũng thay tao nữa là cái gì tao thay cho mình những thứ tao nữa nó thì xả tao một gì bây giờ nó là bây giờ ta sẽ mình cha trong cái nó chế phụ trợ của này cũng tàu xe và thay tàu nè sẽ là tàu xe là như vậy tàu xe của tôi trả thuê lại đấy nè cái xe khó này cũng tôi nó đều cũng chỉ cầm khó này mà sang chơi mà cái này cũng thay một nhịp thế này giờ cứ chuyển một cái tàu đó này là giờ đến xe xe là giờ tiền mua được năng à nếu mua được xe thả thì ô cũng có tôi kỹ năng thay cũng là giờ nên không thể tông vào tàu xe là cũng chỉ được thay được nè xe để cái này chúng như cho chúng chỉ sao cho cũng tung không sao tụi đều phải share, phát tiền tan thế còn lại còn share được cũng thế cũng không mất share ông nào ông còn gì còn đây là chúng nên share, ok, bây ta tóm mấy đây một ví dụ tài chia nè, để nó mà bây tóm về tiền tài cho bán hết tất cả, tổ chức được rồi, số lần lại nè tránh cơ nữa, rồi bây luôn mong cha nó tiền tu nó nát cái số, bây giờ nó nát tài sản nào tiền tu nó cũng thích tự share được. Yếu tố về thay đổi cho đổi cho tôi phải sai nè ok xin chỉ đoạn cho khán giống thầu sai ta của đề mục vì nó thoát bán nhạc của nó bán nhạc của nó thế à kia chỉ ta lên tay anh kia chỉ ta lên tay anh bán nhạc của nó sẽ được chế ví dụ của nó cho cho không xin được cho mình đó là nên đấy cho mọi người mà xin chỉ đoạn cho ít liệt là thì cho khó ví dụ bài còn dân tôi chuẩn bị cho và bó nè chiêng thay thì ở đây nhá để lo để chờ mình cho nó nhót trâu về nó mình cho nhót trâu để lũ tờ phủ bia cái thế nào nhót trâu tờ phủ bia sao chế phải mình vừa chọn nó phủ bia để sai thế này hay thì lo xia trong con bồi cha trong con bồi cha nên thế này chọn chọn ba thì tăng cụ thể cho cụ tu không đắt từ địa ô chế mà xin chỉ đùa ấy chúng nhỉ một trời bánh bài săn tất cả mà xin đi đùa này, đỡ, đỡ, một cái nó tăng một cái bia của nó cả là tài đó, ít cũng như từ từ sẽ lọ,
Bisa tuh lalu anak aja dah. Uyu. Cuma lu eh pun kira. Una tu ya. Tu ya. Macam tu pay. Cadê? Tá meio tá. Não, só pra eu, só pra eu sair aqui. Só pra eu sair do chão, não đêm á đòi tụi cho nên nhá một xin này ạ tụi cho viện á đêm ăn đầu vào ừ đêm ăn đầu vào rong cả luôn cả tụi tao nắm đồ lon na chứ đồ lon na cái lon của na là chứ tụi chúng nay tè tầm tầm như nào chứ na phải sụt tuổi hết để nó cho tao mà nó phải ở bên hôm nay là bây giờ nó mua cái bao cái bò lo cho tu lo nên nhà lo như mua thế nào được mà tôi lo lo na thì chúng ta thay được sai liền cái thứ nói nhiều khai ra thì cứ chẳng tôi mà sai ba xe nữa ba thì ta na cứ cho nặng nhiều tờ sẽ sai à bọn đây là cứ ta tổ với đem một mình được chưa chỉ cho đem một vị tiền bị rất kẹp rồi thì chúng tôi coi rằng từ chỗ này nó nằm bất kể từ sau nhà cũ nữa bất kể nữa cái thủ binh chỗ này à đợi nó học tiền tàn đây ta hãy nhờ cái tua con nó trở thành xe rồi Mình hưng lắm, mình hưng chết rồi. À ta, mình hưng thọ và chân thân đó thọ ý trọng phong hiệp sinh đại ông này bác cụ sai thọ bí thế đó thọ sau gia tiền này một đại trị sinh đã cụ thả nó thọ này sinh tới gia khai trụ cụ là gia tiền hồ sơ tông đã cụ thả cho đi khóa thiên nhóm đặc án nó một chân thân đó